eboles. So the next class is section is the 34 class, and this is class 44. And just we want to do after that class we move on to the female championship. And this is section 45. So first of all, we will go on to the 34 class, and then on to the section 45. It's the female championship, the Welsh home section. Dyna'r olygfa ni'n gweld yn rhan gogleddol y prif gylch. Yr Rhanfrid Cymreig, y diwrnod cynta lle ni yn croesawu'r Rhanfrid Cymreig mewn i'r cylch yma o'n blaenau ni yng nghanol y sioe fawr. Y gwres, mae'n cadw'n cŵl. Dyma ni, Mrs Margie Edwards, Brydfa Newydd, yn beirniadu y gystadleuaeth yma. Yn edrych mor ysgeiddig ag erioed. A wy'n credu bod i wedi wneud i phenderfyniad ar pa un fydd yn dod i'r brig. 10 yn y dosbarth. A dyma ni, yr un sydd wedi cadw i safle ar ben ucha'r hes. Llongyfarchiadau gwresog i Mo Hall Peter Pan. Alan Charlesworth yn arddangos ar ran y perchnogion. Miss Godden a Mrs Newham. Felly'r tad, Stanley Grange, Cockshaw a'r fam wedyn Mo Hall Tinkerbell. Alan Charlesworth yn hapus iawn tu hwnt bod Peter Pan wedi mynd ar wobr gyntaf yn nosbarth yr eboles neu adfarch 2 neu 3 oed heb fod yn fwy na 148 cm wedi aeddfedu. Yn ail, Brookvale Royal Appointment yn perthyn i'r teulu Everett a Chapman, allan o Brookvale Mr Tom a Brookvale Lavender Lady yn derbyn y garden las. Dyna chi yn y canol fan ni. Dyna ni, ac yn drydydd wedyn i'r dde o'r sgrin at yn y bryd. Mae gyda ni Everett a Chapman Brookvale Royal Appointment. Felly yn ail, mae gyda ni John Williams, Llanwarne, Miss Candy, ac yn drydydd Brookvale Royal Appointment. Felly'r ail a'r trydydd ni'n gweld o'r chwythi'r dde ar hyn o bryd. Ac wedyn ni'n gweld y cyntaf wedyn. Dod o fewn i'r sgrin. Mo Hall Peter Pan gyda Alan Charlesworth. Fifth place, Mrs. Brennan, with the Tanglion Masquerade. And 6th place, Miss Deborah Kirsty Valentino Flamingo. We will have an hour to the leader of the Sopana, and we now see the man. The Costartness, and we now move on to class 1 and 7, which will be totally of gelding, totally old, 15 and 48 centimetres at maturity. Alan Charlesworth wedi wneud gwaith campus yn arddangos Mo Hall Peter Pan, wedi cipio'r wobr gynta gyda'r Rhanfrid Cymreig ac adran yr ebolesu neu'r adferch 2 i 3 mlwydd oed. eboles neu adfarch. Peter Pan, na, sa'n siŵr os o wedi cael yn adfarch neu'n barch. Gwyllt pyr gweud, ie.